Si alguna vez has estado en Splash Mountain, probablemente has escuchado el ronquido que viene detrás de esta puerta. Ese sonido se remonta a mediados de la década de 1930, porque originalmente fue grabado para Dormilón en Blancanieves, aunque nunca llegó a aparecer en la película. Encontró su lugar en Disneyland. Si estabas esperando en la fila del tren de la mina, podías escuchar el ronquido proveniente del segundo piso de este hotel. Pero cuando Big Thunder Mountain lo reemplazó, el pueblo permaneció, pero el ronquido desapareció. Fue trasladado a la entrada de Bear Country, donde el sonido provenía de una cueva de osos en la ladera de un acantilado. Se suponía que el oso dentro de la cueva era Rufus, quien siempre se perdía su actuación en el Country Bear Jamboree porque siempre estaba durmiendo. Una vez que Splash Mountain abrió, el sonido se utilizó una vez más, y ahora que Splash Mountain está cerrando, probablemente se trasladará nuevamente.